Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, pinili ni General Barbosa ni Lindon nga umakar pa lang iti pagnaadan. Gapo iti napasamak nga engkwentro. Kaya ti General amaya dayo iti paggad ni Lindon. Nagtung paladagos ni Lindon, ket innala na amin ang napapatagabanag iti mansyon. Nagturong iti may sa safe house na. Imbaon pa ni Lindon da Brando nga ano pandan ni Gardo. Ket dakkel ti gunguna nga agururay para kadakwada. Iti sa bali abangir, inawagan ni Diana tigayem na atumulong ken kuana. Impabulod nga ron tigayem na tilugan ken ni Diana. Kabigatan na. Kaya't mat ni Doña Dolores ti sumurot ken ni Diana amang sapol ken ni Ruben. Ngem mas daaw, no apay nga indalan ni Diana ti kotse iti kalsada nga agturong iti mansyon. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Diana, anya ka din der aramidem. Agturong ijay mansyon da ito adalan. Amo, mama. Amo matlagayam. Ngam apay aditoy tinangiturungam itilugan. Mama, di ka agdanag. Lumabas ta lang ijay mansyon. Saan datamat lang makita? Gaputatin ti sarming tilugan. Daytoy lang amin tidalan nga agturong iti lugar a nakakita ak idikan ni Ruben. Diana, Saan matla ama ilasin dalin doon to yung kotse nga naramat ta, mama? Isong awan ti rumbang nga pagdanagam. asidagtan iti kay ti mansyon. Wan, mama. Di ka unay agdanag. Gapo talabsan talaeng ti mansyon. Kunakman no asidagla alugar tinakakitaam idikin ni Ruben. Adayon da ito alugar, Diana. Wan, mama. Dito'y mismo tinakakitak idikan kwa na. Kabalbalayan ti makitak iti saan unay nga adayo. Mabit lang, mama. Bumabaak iti kotse. Agdamag kadag iti agindag. No amamudan ni Ruben. Saan kang agbaybayag? Agsubli ka matladagos. Wen, mama. Kakabsat? Asino kada kayo ti makamam mo iti lalaki nga adda iti daytoy aladawan? Ay, kita man balasang ka. Adto iti ladawan, tata. Uwain, kasla nakikita kong dayto a tao. Ha? Pudno ka diti ibagbagam, tata? Uwain, balasang ka. Iso dayto, di ka na yun akakuyog ni kakaignas. Asino a tata Ignas? Awan dito'y lugar min ta napandan iti sa bali a lugar. Nabayagag na pinanawan da ti balayda. Anya? May isa dayto'y adalan nga agturong idi iti balayda, balasang kaw. Inapudno na adayo pa iti balayda dito'y. Ha? No saan nak nga agriraw, ang mga no may sapay nga oras at ipagnaam, sakbay ang makadanon ka iti balayda. Kasta ka di, tata? Amom ka di no sa dino itan ti ayanda? Ay, jak amon balasang kaw. Takelat met ngamin ti ipapanaw da. At da ngamin napasamak arangit di talugar da. Nalabay, nagbuteng da. Iso api manaw dan. Adu ide ti nasarakan a bangkay ti aglawlaw ti balayda. Anya? Ay, pasensyakan balasang ko. Ang jak amon no sa dino itan ti ayanda. Kastamot ten, ti lalaki nga adda di taladawan. Ay, kunak no agbayag kapay itinapanam, Diana. Anya tinagbanagan ti panagdamag mo kadag iti tattao. Maragsakan ak, mama. Saan ka mapukawan itinamnama? Makitak tumatlan ni Ruben. Anya ti kayat mo asawan? Mailasin dan ni Ruben.
babaan iti ladawan nga impakitak. Iso na lang, tapimanaw da kanon iti daytoy a lugar. Pimanaw dan kunam. Sino ti kadwa ni Ruben a pimanaw? Sigun iti nagdamagak. Tata Ignas ti kadwana. Iso anas kan asapulak dayta a tao. Kakuyog na kano a pimanaw ni Ruben. No kasta. Talaga si bibiyak pay ni Ruben. Saan nga agululbod ti anak ko? Mama, pumanawtan iti daytoy a lugar. Agpaspasarakak. Sa pulak di agnagan iti Tata Ignas. Diana, amom ka di tila nga di agnagan iti Ignas. Saan, Mama? Imbasar ko lang di imbaga ti lalaki kanyak. Anya? Nasa lagisag kano alakay. Kan nabanag ti pamagina. Natundiris ti agong na. Kan kasmat la kanyak ti katayag na. Anya? Natundiris? Kanabanag ti pamagiday chay alakay ko na. Wen, Mama? Nataer nga ro, day chay alakay Ignas. Anya pilater aramidam, Diana. Sa pulentan, jay agnagan iti Ignas. Gardo, saan nga taan nasarakan dagiti otoridad ti bangkay ni Brando? Iti kabakiran anang irakadam ken kuana. Uwan ngagpaiso. Awan damag kuno nasarakan dagiti otoridad ti bangkay na. Dayjay ti rumbeng ken kuana. Gaputa nagbalin nga aso ti pamilya ni Mr. Fortesa. Noan niya ti iparamid da ken kuana. Isumat ti aramiden na. Tata Ignas. Nagpulon ti awanan bain. Kaya't asawon dayta. Napilayan ti grupo ni Lindon. Gaputa na tayon ti makannawan na. Panagkunak. 5 miis man ang ti panawan. Mabalin kong tagtignay. Wan, Gardo. Daytoy manon tinapintas agundaway a panagtignay mo. Sapay la kuma. Taagnanayon nga addaken ka ti baligi. Ti kayat ko asawan. Si putam amin agaraw mo. Saan nga agnanayon ako kam ti gundaway. Damat pa nagkibaltang ti amin. Basit la pa nagkamali. Si kati maunanda. Diyak ipalubos ang maunaandak. Wan. Di mo ikan iti anyaman agundaway dagiti kabusor mo. Ang makaasidagkan ka. Basta kanayon ka nga aganad. Nangato apader tidong parang. Kumusta ti pagnayo, Brando? Nagwaras kami, boss. Saan may penasarakan da Jagardo? Saan lamay may sa ti aldaw? Adupay ti panawin nyo amang sapul iti dayja a tao. Wan, boss. Iti anyaman nga oras. Sapulin mi ni Gardo. Rumbang lang. Nagsardang pa'y ti operasyon ti droga. Gapuken kwa na. Adu ti nadadael nga aldaw tayo. Di kagdanag, boss. Ipangpangro namin ti mang sapul ken ni Gardo. No kasapulan nyo ti kwarta, agsubli kayo matlaang dito'y safe house. Sana parikot kanyak ti kwarta. Basta masarakan nyo ti awanan bain agardo. Alona, basitan tila ko taanatan. Ado dagiti gimatang kadata. Wen nga rod manang. Presko nga min dagiti natang alakot ta. Iso akayat mat dagiti tattao. Sa maysa, nalaing kang aglako. Madlaw ana irwam kan. Wen amanang. Mano ataw na naglaklako akiti natang. Hindi adda kami pa iti sigod a lugar mi. Kasta ka di. Wen manang. Nagagat nga agmula ni tatang iti natang. Isumot ti mapan ko ilako kadag iti babalay. Numaminsan, mapanak mat aglako idi iti tiyandaan. Aging kaadimtang ni Gardo iti biyag mi. Ala, ituloy takit din ti magnang aglako iti natang manang Celia. Mama,
Marikriknak nga adalang iti asidag ni Ruben. Jakla mo no sa dino a lugar ti ayan na ita. Apay akastoy tirignak. Jak maawatan. Kuna ti binaun ko amang likidar idikin ni Ruben. Anatayan. Mama, kasarsarita ka. Nakaululimag ka manan. Kway, iha. Dalang amin simkan iti isip ko. Anya ti bagbagam. Ti kunak. At dalaang iti asidag ni Ruben. Marikriknak da ita. Nalabit akasta, Diana. Sapay la kumata masaraka mo ni Ruben. Wen, mama. Kaya't kun amakita ni Ruben. Nabayagan adi mo nakita ni Ruben. Kasanoon no da pamilya na. Nabayagan adi mo nakita. Amang ano addan na asawa na. Mama, di mo ko mamatsawan ti kasta. Masaksakita na. Iha, ibagbagak lang ti posible ang mapasamak. Iso di ka unay agtaltalak. Asikapay laang ti ay ayatan ni Ruben. Itay kayo pa'y lasim mangput dito'y balay kan ni mamam. Saan ka mo't na matagtagari, Diana? Pampanunutak ngamin ti imbaga ni mama kanyak itay. Auntie. Ha? Anya ti imbaga nakan ka? Kasanon, no addan asawa ni Ruben. Ha? Nagpanunutak iti dayta nga imbaga ni mama itay, auntie. Diana, aging nga di mo nasarakan, wano nakasarita ni Ruben. Di ka mapukawan iti namnama. Saan ka pa'y ngagpanunot iti negatibo? Auntie. Kud, dayto'y matibagak. Positibo ti ibagakken ka, Diana. No, napudno ti panagayat ti lalaki ken ka. Uran niya ti mapaspasamak, agsublintumot lang ken ka. Auntie Ansing. Di mo dengdenggen ti negatibo nga ibagbaga ti inam. Gaputa negatibo ti panagbiag na. Auntie. Ituloy mo sa pulan ni Ruben. Amwam no talaga nga dan asawa na. No mapanagnagamon nga dan sa bali ni Ruben. Dita ka na mangedeng. Alo si Isanak. Aking gaita. Jak pa'y lapat yan asibibiyag ni Ruben. Kinumpirma ti binaon ko amang patay kan kuwana anatayan. Nukas pangarikan ta si bibiyag pa'y. Sigurado nga akibalas. Sa pulan na yet tao amang patay kumakan kuwana. Kasanon numaamuan na siya gayam tinagplano amang patay kan kuwana. Talaga mariripo kanak. Sabagay, aging gaadyak makita ni Ruben amang magna. Awan tirumbang apagbot nga. Boss, nagsubli kami dito sa house. Kumusta ti panagsawar yo? At dapat dagiti lugar asan mi napanan, boss. Baliwan mintuman ng tiagsabal. Kat, ayan dagiti dadduma akakadwam. Nagbati dagiti dadduma kakadwa tayo iti sentro. Agsisinublat ng agpaliyo. Nasayat no kasta, Brando. 24 oras ti panagpaliuda. Nagadu kayo amang sapsapol kan kuana. Iso anam na maak ngagbaligi kayo. Wan, boss. Mano ti kasapula makwarta. Ibagam, taited ko adagos. Tapno adda usaren yung agsawar iti aglawlaw. Agawitan, Alona. Naibusan tila ko taanatan. Wan manang, dumagasta mo iti kanan tayo at tinapa iti panaderya. Paggugusto ngamin ni tatang timangan iti tinapay. Nadlaw kumatay ta, Alona. Mala, magnata nga rodan nga agawin. Italama ka pa nak iti na iti alukar. Adugayam ti babalay dito eh. Wan, nasulinak alugar, ngam ado ti babbalay.
Sigun pa'y kanitatang mo, adapay agnanaed iti sa kaanan ti bantay. Kasta gayam. Wen, ado ka no tinyog iti sa kaanan ti bantay. Kasla, kayat ko ti mapan iti daydi a lugar. Anya? Ti kayat ko asawan, mapanak aglako iti naten iti daydi a lugar. Ala, adayon day a barangay manang Celia. Mabannog ka laang numapan ka aglako ichay. Sa bagay, husto ka. Sige, kartingan tangarudan ti magna, Alona. Kakadwa! Di tayo agsardeng, aging gasan tayo makita dahi dyan agardo. Wana. Naingot abilin dahi ta kanyak ni Boss Lindon. Eklado, Brando. Wan, Brando. Sana bale, tanagwarasen dagiti daddo makakadwa tayo. Imposible asan tayo ang makita dahi dyan tao. Wan yan, Brando. No saan tayo ang nagbaligi di kalman na nagsapol. Parang addamot ten pagbanagan, ti panagsapol tayo ita. Laglagi pa nyo. Wan. Adda gururay adak kilagun guna tayo. Nung maidatag tayo asibibiyag tayo di agardo ken ni Boss Lindon. Wan, Brando. Isuan nagagat kaming agsapol. Magayo lang ha. No kayat yo ti mangan. Oy, mangan ka no. Saan tayo pa nagarmosar? Itay pimanaw tayo jay safe house. Pinapod no na, Brando, ka mabising ka ba? Wanyak peso. Ala! Mabising ka ba? Bangkita kayong ano diti mabalin tayo at panganan. Ayos. Mabisinak mo ten. Wan, Brando. Gardo, nakapanawan ni Alona, ngam nabati ti pitaka na. Amang ano kasapulan na daytoy. Ne, unang peso. Kanayon nga itugot ni Alona dahi tapita ka na. Italangan na bati na. Siya kun ti mangitulod. Sana bale, tasi dagmat ti pakanan a pagtrab-trabahuan na. Sige manang. Agannad ka ha. Siyak pala ti makamu dito balay. Sige. Mabitlaan nga rod taala ti pagdalungdong ko. Isurot ko kankwana tinabati na apitaka. Mangan kayo lang kakadwa. Mangan tayo. Agbusog kayo. Naksog kami, Brando. Bayada mo tikinan tayo. At no makapanaw tayo ni titete lugar. Inyo peso, Brando. Sigurado kayo nabsog kayo aminan. Wan, Brando. Tingag na na. Nabsog kami. Lumatang kapay kayo, iti sigarilyo tayo, ha? Okay, no tayo tati kayat yo. Arise. Ha? Oh, kapay, Brando. Asino tinakitam? Jay may sa servidora. Oh, Mailasin ko dahi ta babae. Asino, tinakita ni Brando iti panganan. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.